Yeah. All right, score. Yeah. Mä olen Okim. Paper Room London Connection. Pick up Bazaar. Pick up Brisbane Road. Let's go. Pum, lõhkeb Okimi mõttemiin. Mul on vaja välja lasta steam. Pahamees Bazaar massiiv, kes mõistab mu hullust. Palju teid on siin, kui tõmman käima ka sehkuse peale mähkles. Iga mu sõnavõttu peale mähkles. See tiigi teist sitte, nõnuga rähklete. Ei mähkle, ei. Ma magan nagu titemsi, võta mu nime suhu sitemsi. Liiga palju hambaid kõne hitemsi. Mingi peeta arvab, et on litemsi. Kui alfa korra tsilli pidab hitemsi. Tsill kogu kollektiiv. Yeah. Nada, ma tänain paugutada, nagu inimkalasniku paugustada. Amab lähe raha patakata, mullud on majas ratatata. Tõmma käima ratatata, või tõmma nahui ratatata. Tõmma käima ratatata. Su kultuur kui religioon primitiiv, mulle idiootsus, sulle elustiil. Valed intriig, mees soos draama queer. Mis ajast päkimes arvamus liider siin ja räpil kasutuspiir? Ja mis sa räägid, keegi tea, mis on riil. 9-0 on läbi lõpeta liiv ja su jut käib so kohta spordiriist. Sul endaga kiiv, selles sita laviin, aga kõigil probleem empaatial piir. Ole humble, enese distsipliin või alusta beat. Lõpus sinu suitsiid, lähen lõpuni, mu vastu ei päästa sind ükski beat. Nii teemased Eesti MC-d peaksid Lätti kolima, seal kõik odavad. Nada, ma tänain paugutada, nagu inimkalasniku vaugustada. Amab lähe raha patakata, mullud on majas ratatata. Tõmma käima ratatata, või tõmma nahui ratatata. Tõmma käima ratatata. Liigume, lõputu perspektiiv, naudin ennast ja maailma, kõik on viiv. Kriban käbet, juba uued mõtted obiiv. Viib läbi aguli seinte daydream. Flashback, esimene cypheri riim. Jõudi keldris, hadetsi dream team. Bean ja green ja female feel, hoida piin ja kiim. Enda sees on liig, thanks kui oli raske olid olemas siin. Ütsida paiga vaid tähelokim, nad ei taha, et sa ratad varjus siis. Üksi ja abitult võidad kõik hirmud, nii. Sest kui see sind ei tapa, oi blin, lihtsurelik kehita mulle püramiid. Las solvuvad egod, mis siis, teavad sa viimane valgus kiim. Nii on, yeah. Hyperroom London Connection, pick up Bazaar, pick up Risky Roads, pick up Tiu, pick up Audioholic, pick up Prospecta, pick up Semi, yeah. Nada, ma tänain paugutada, nagu inimkalasniku vaugustada. Amab lähe raha patakata, mullud on majas ratatata. Tõmma käima ratatata, või tõmma nahui ratatata. Tõmma käima ratatata, või tõmma nahui. Seisam, pieces, Okim siin lõpetab, yeah.